Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut schwätze mer iwwer d'Summervakanz. Dann hu mer hei riets 5 Këschten an hei lénks sinn d'Äntwerten an da musse mer richteg kombinéieren. Fro Nummer eent, Wéini fiers du an d'Vakanz? Quand partiras-tu en vacances? Fro Nummer zwee, Wuer fuert Dir an d'Vakanz? Où partirez-vous en vacances? Fro Nummer 3, Wat maacht Dir an der Vakanz? Que ferez-vous pendant les vacances? Fro Nummer 4, Wéi laang dauert Är Vakanz? Combien de temps dureront vos vacances? A Saz Nummer 5, Ech wënschen Iech eng schéi Vakanz. Je vous souhaite de belles vacances. An da probéiere mer elo dat alles richteg ze kombinéieren. Eis Vakanz dauert nëmmen zwou Wochen. Dat ass hei d'Äntwert op Nummer 4. Sou. Nos vacances dureront seulement deux semaines. Mir gi mat de Kanner an d'Mier schwammen an duerno raschte mir op der Plage. Owes gi mir eng gutt Pizza iessen. Dat ass d'Äntwert op d'Fro Nummer 3. Sou. Nous irons nager avec les enfants à la mer et ensuite nous nous reposerons sur la plage. Le soir nous irons manger une bonne pizza. An dann villmools Merci. Dat ass d'Reaktioun op Nummer 5. Merci beaucoup. An dann hu mer hei, Mir fuere mam Auto an Italien op Bibione. Dat ass d'Äntwert op d'Fro Nummer zwee. Sou. Nous partirons en voiture en Italie à Bibione. An zum Schluss hei den Nummer eent, Meng Fra an ech, mir fuere Mëtt August mat de Kanner an d'Vakanz. Ma femme et moi, nous partirons mi-août avec les enfants en vacances. Voilà, elo hu mer alles kombinéiert. Da kucke mer, ob dat och stëmmt. Abracadabra, Hokus Pokus, Simsalabim, eent, zwee, dräi. Ganz gutt, alles richteg. Da widderhuelen ech nach eng Kéier alles. Wéini fiers du an d'Vakanz? Quand partiras-tu en vacances? Meng Fra an ech, mir fuere Mëtt August mat de Kanner an d'Vakanz. Ma femme et moi, nous partirons mi-août avec les enfants en vacances. Nummer zwee, Wuer fuert Dir an d'Vakanz? Où partirez-vous en vacances? Mir fuere mam Auto an Italien op Bibione. Nous partirons en voiture en Italie à Bibione. Nummer 3, Wat maacht Dir an der Vakanz? Que ferez-vous pendant les vacances? Mir gi mat de Kanner an d'Mier schwammen an duerno raschte mir op der Plage. Owes gi mir eng gutt Pizza iessen. Nous irons nager avec les enfants à la mer et ensuite nous nous reposerons sur la plage. Le soir nous irons manger une bonne pizza. Nummer 4, Wéi laang dauert Är Vakanz? Combien de temps dureront vos vacances? Eis Vakanz dauert nëmmen zwou Wochen. Nos vacances dureront seulement deux semaines. Nummer 5, Ech wënschen Iech eng schéi Vakanz. Je vous souhaite de belles vacances. Villmools Merci. Merci beaucoup. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An dann nach meng Bicher, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.